Усалдан улугун коротуралар Таисия Базарова толкуйдабытын тобулан онтон олоққа киллерен билген кукула оңырутунан ылыктақты кылсан үлелер. Ол курдук этин сиинин оңырутуттан сағылан кукула семеммит семегар тие бәйете оғылырнан оңырар бұтуғынан келер сюжетке білсеққа. Бастан интернетка контакте страница бар. Марина Бычкова, я на андой дуга вилливит шарнирный кукла на орор, кыз куклатын көрбетім. Көрбетім, онна кене куклаларын хашид дерете, онна онтан интерегер гэмин бу куклана хайда хонгар бұты бол, бұтуақ кукла болар идеям интернеті қасығамын буламын сағалырға санамыдым. Жан Танала Таисия бұ күрдік ескелбәқ жөнна ақкәрі нарын куклалары оңырарынан жарықтамыда бір сұлтан арты. Кене оңырар куклалары шарнирнай, ола бітір сүйектерінің арақсар қолбына куклалар. Манды коңхоқтары бұхарылар әбетір бәйті қатар пластик патриалтан, пластикин күрдік имериен томориян сыбан, шкуркалан үгіз сұраттан оңырар. Пластик бәйті пластикин күрдік болар, кейлейтін сылағағар сымныр, онна пластикинар үшеге дейін батарея дебат. Мен куклан оңырар бар амбыстан оңырар тұғым дейін илейті болар, илейті де сағылыбын. Оны болған бастан ұтығын оңырамын. Онтон қаспи бу улхана бағырын оны булана бастан кин нөрөм барамын бу тарбактарын бир-бир агыламын ытыгын көксөттен сыгарабын бастан ута билбет көрбет булан сыгалар да баалыра оны ул дебекке ылымы жылтын тегер терден тәйсе күн бүгүн онтон такса быстапкага турар керек окуларда бастакы кукулалара айылга керек өстүлөрө ыйкыга кине жие күн кыз онтон кустук кыз ачылыптыра келин каталык сор кыз айылыптыра. Бүкірді кіне айымнелара бары арас емалақтар. Қолыбыра күйгі қарыстан ден дашы ғыны, онтын ең күйгі таланына қоғылыра өйен насы ден бәлігіне ғырбыда. Таисия кінеге ағырын олы сөбілер. Ол тоғытының әйімлі бірамты, Крозовой перевал арманын геройын Кетерин Линтаны олы әтеғдегі түшуен тахарбыд. Текіне таңға ден ұстыға ден тоқ бар бұлыркілі қарсетігар, таңғағар тие барда бар. Чүккулақ, бачинкалақ, кожа бачинкалақ. Бачинкалатын ең бардын бейм орбудым. Онна бәкінеқаға ұстуға ден тоқ, тыңырақтақ болар елетігер. Бұ күрдік кукулалар аптардыра әтсейдің ғытуттан сағылан кукула сімемет кергілгер тие бардын бәйті оғылырнан ұғынар. Таисия тіріне стилист Бархмахер, естеннен мебелің ұратшы, онтын да тын іде барды түміллер. Білдерін күрдік манды күлі әлбәк өбе қарчынырдер. Оларын әдәр таланақ кейі, сүрақ таптабыт қарақ сәргәбі жарының ұлығын сөбілән, төбетігер мүліна сылжар үгіз толқыдырын ұлыққы күлдерір кең сәрдік бұланнақ. Саңа күнгенан Ольга Шпилева, Николай Иванов, Усалдан.